chciałam się podzielić z wszystkimi konferencją, na której znajduję się dzisiaj. Jest to wspaniałe przedsięwzięcie. Przedstawioną wartość merytoryczną oceniam bardzo wysoko. Jestem już tutaj trzeci raz, więc mogę powiedzieć, że z roku na rok tematy, które tutaj występują, są coraz bardziej interesujące. Oceniam tą konferencję nie tylko pod kątem narzędzi, które są obecnie wdrażane, ale także przygotowaniem ludzi przed tym, jak ważne one są dla bezpieczeństwa i każdego obywatela, i naszego kraju. Także zachęcam wszystkich do udziału, do zapoznania się z tematami, jak również bezpośrednią wizytą na następnej konferencji, która na pewno będzie jeszcze bardziej interesująca, bo jest z roku na rok.